Bismillahirrahmanirrahim. Gava em dest pê dikin inşallah El-Menzubetul Beyquniye. Tamam Mele Eyüp. Dersa Mele Eyüp. Çi Mele Eyüp? Yalçın e. Torunê Sêdê Mele Ehmedê Qoxî. Xelk Sêdê Mele Ehmed nas dike, xelk Fethullah nas nake. Bavê te pir nas nake, em çav bikin. Te bavê te jî bi bavê xwe tê nas kirin. Fethullah bû ne rê navê bavê te. Rê Mele Fethullah û tornê Sêdê Mele Ehmedê Qoxî û pê re Mele Hemed Furqan. Ne werê? Mûşî ê te dê û bavê te îcab nake ne werê? An jî nexwendiye. Bavê te nexwendiye. Ê tişt nab. İnşallah em ê bi kurmancî bixwînin. Bi tirkî vêya qeydkirî heye. Türkçesi zaten vardır. Kayıtlıdır. Onun için bu ikincisi bu Türkçe yani Kürtçesi herhalde yok. Sen öyle yok dedin ama varsa da iki tane Kürtçe olmuş olacak. Tamam em ê vêya bi kurmancî bixwînin. Te baş mêze kir, digo belkî hebe. Belkî tune be. Bi kurmancî bixwînin. Ev kitaban bixwînin El Menzumetul Beyqûnî ji xwe serê wê yas dike. Abdullah Siraceddîn tiştê de vêya haşiye pir in. Xwe pir nayê naskirin müellif. Xwe pir nayê naskirin. Ama kitabekî bereketlî ye. Pir jê tê îstîfade kirin. Pir tê xwendin, pir haşiye serê hene, pir şerh yanî şerh û haşiye serê pir in. Ma xwe tevî ca jî pir nayê naskirin. Hinkî di hindir di heqê wî de Abdullah Siraceddîn ew jî şerhê Beyqûdiyê ye. Di heqê wî de gotiye ثم جاء العلامة عمر بن محمد بن فتوح البيقوني الدمشقي الشافعي المتوفى سنة بين 80 1080 وفاتا wî 1080 1080 هicrî ha 1080 هicrî Sûtî 911 e yani berî piştê Sûtî bi 100 salî bêje zêdî 100 salî yani 1080 wextê Remlîwanan e. ونظم طائفة مشهورة من علوم الحديث بفياجي تدي هنكي علوم الحديث نظم تيش فيها يكشوانه واحد بيجي في 34 بتش هذا بيجي فوق 30 بأربع نتت سرسي چهار هاتية. أقسام تمت يجي أبيات تمت بخير ختمت. نسخة هنا بقوين إن شاء الله. بيجي زاد 34 بيت تسمى المنظومة البيقونية. منظومة البيقونية بمنظومة البيقونية دينافضي. وقد كثرت حولها أشروع الحواشي بيجي مثلا حاشي وشرح شرح حاشي حقي دورا فيابر. ومن أهم شروحها شرح العلامة شرح هذا شميله خلاصة يكشوان شرحها شرحها عبد الله سراج الدين. بلكي إن شاء الله مو يبقين بشتي متني. يا شرح قادني بلكي أرض ما كشاف بلكي مو يبقين. تمام. يعني خلاصة الشيخ مرفال الفرزان بيقونية منظومة بيقونية 34 بيت یا 34 قسمة داوية شهري داوية دا أقسامها يا أبياتها دنسخة هنا. هل يجب على بكن. ونافي عمرة بن محمد بن فتوح وبيقوني دمشقي وشافعي. وفاطويجي حزارو حشتيدا. حزارو حشتيدا هجري وفاطوية. يعني تحقي هذا من جوا يعني هذا بر آگاهی تحقي داتن. تحقي في مؤلفي داتن. دبين دمك إنسان كي مخلص بيه هم پر ندای ناس کن هم ده iş kitabı pratiği istifade kir. Cad bêje Bismillahirrahmanirrahim. Zaten Bismillah'ı dest pê dike. Kullu emrin dibalin la yubde'u bil besmeleti din ki rivayette de Bismillahirrahmanirrahim. Yani çıkat şey değerli ku seri wanda Bismillah tünebe bu Resulullah gotiye akta'a ya jê ebtere yani bereketawi kême. Ne var naqs bereketi. Ji qasî illa müellif serê kitabê xwe besmele û hinkî rivayeta hemdele jî heye, hemdele jî dest pê dikin. Hinkî dibêjin yani hemdelê ku nayînin yani mesela 11 jî dibêjin me bi devê xwe gotiye. Devê xwe gotiye. Çi rivayet dixwaze ve hebe. Zayıf bin jî mesela hadisa besmele jî hadisa hemdele jî. Asıl her du jî bêjin zayıf in. İnşallah wextê şerha em xwe neyê ama tabii yani hadisa zayıf be jî fadailê amala da gelek alma gotiye muttaq hinka gotiye muttaq ma tê amel kirin hinka gotiye çünkü şarta danî. Gotiye mesela ger ne şedîd û daif be. Ger daxilê dibîne qaydekî am da be. Erê û gere meriv ê ku wextê meriv bêje meriv îtîqada ku vêya kesî Resulullahê neke. Hinkî wan şarta dane be. Vana divê ew ê da werin. Divê ilmî da behs bikin. خلاصة المنظومة البيقونية بيقونية منظومة بيقونية. أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل. وتي أزاس بحمديتكم حال كوني من يعني حالي والصلاة ددم صلاة دعاء برحمتي. سر محمد صلى الله عليه وسلم وأوجي قنجي بيخنبري كواتنا شاند. أول درس حمدي كده. وذي من أقسام الحديث عدة يعني وذي عدة. Min aqsam el-hadîs. Zîn mübteda iddet. Xeber min aqsam el-hadîs muqaddem ser iddetun ya hal. Piştî bûna sifet bûna. Ev zarf car mecrûr cümle hatin sifet muqaddem dikin hal. Ev iddetun yani çend sayî ne, çend jimarin min aqsam el-hadîs aqsamî hadîsî. Ne were. Tabi ev zî tedî serê kitaba bi haza ne were viya zî mesela kullanmış keş bu iddetun ra kullanmış kiriye. Yani müşaru ileyhi wî çi ye? Müşaru ileyhi wî asas ew ibare ku di zehna musannif dane. Ne were serê camiyê jî were ye, serê sûtî da be jî were ye û serê vira da be jî were ye. Çünkü ev yani ev tiştê ku ev kitap ne were yani murad jî ev kitap ev risale ev risale ev kitap ne were. Wextê ku te got ev risale ev kitap wê çaxê kitap ibaretê ji çi be ew ê zîr ew ism şart jê bade. Kitap ibaretê çi? Kitap ibaretê ji ibarê zêhna musannif ji hesiyet delta wan ser maaniya. Ne were yani hazir dike berê zêhna xwe da û radibe yas dike. Yani yaskirin asas ji bo ew ê ji bo qeydê bo qeydkirinê. Ne were yoksa aslında mesela yek şeirê çê dike serê xwe da dibêjim şeir ki çêkiriye. Hiç yaz neke dibêm çêkiriye. Yaskirin ji bo qeydê ji bo teqlîdê ji bo ku ew nebe hinda nebe xira ew nebe. İnca ji bo qasî yani qewlê dibê kam şarûlî wan dibê mesela ev ibare ne ya jî mesela dîbace berî telîfê be ê zêhnî ne dîbace bir şey telîfê kitab be esas ê nav vana da ewa qewlê sehîh yani kitab ibaretê çi be şarûlî ew be. Kitab ji ibare kitab ibaretê çi ye ibarê ku zêhna musannifê ew ibarê ku datê ser maniyat dikin. Yani ana xetil asas. Tev musannif tev zêhna da hazir nake. Ama yani mesele wan reisî zêhna xwe hazir dike. Yani xulase zî şartê balûye. Yani ev risale iddetun aqsamil hadis. Yani jimarekî ji qismê hadisê. Ve kullu wahidin eta wahide. Her yek ji vana van aqsama hatiye مع حده. مع حده ومع ومعيه. نوري تبلي تعريفها خاطئة تنكي نسخة دا وكل واحد أتى وعده. هل يكاتية وجمارتي حبو حبو أنية. أما أف نسخة daha معقولة daha faydalıya. Çünkü ev bêje her ji hatiye wan jimartiye yani bazı işarete bal evet bal tarifi. Tabii wan jimartiye yani wan jimartiye yani aniye ile mi tarifi be. Ama viya daha zahire. Tarifi da. جو قاسي ام نسخة تاجك اما نسخة كما دوان وعده. تمام. أولها أول فان أقسامها الصحيح حديث صحيح وهو حديث صحيح ما اتصل. عليكم السلام عليكم خيراتي. أشكرك شاي يجيب خوازن. أول وان الصحيح وهو حديث صحيح ما اتصل إسناده. إيه إسناده متصلة ولم يشذ ونشاز شذ يشذ شذ يشذ. هر دوش تيسم مالكن يشذ ياس كديه هر دو جنه. شذ يشذ وشذ يشذ. هر دو باباش هاتيه. نشاز به ولم يعل أو يعل ونا يعني ولم يعلش. وجنا ليش دياتنا demek ki صحيحة. Ya şartı حساس صحيح بيشه. حساس صحيح شيء ما أو حديث يتصل إسناده. جرى سند متصل به. ها؟ أري. سند متصل به. ونشاز به ونعلتي تاتونه به مانا بيش سرطانه يرويه عدل جرى رواية بيك عادل رواية كي demek yani ed sened ilaç gere adil. ضابط gere ضابط بيشي. اجي ازبر رواية بك gere ضبطة صدرية به ضبط الصدر. يعني ضبطة ذهني. او يازي دبك ازبر نكي حدث ياست قيدكي وش بين ضبط السطر. يعني جرى بيجي على ضبط وجهه عن مثله شيكي وك رواية بك يعني جرى إكش رواية بك أو عطو ضبط به. معتمد في ضبط ونخي في الصحيح حسنة. جرى ضبط ضبط خدا ونقل خدا مثلا إشارة في ضبطه إشارة بال ضبط أوية ضبط ذهنية. أنا قليش إشارة بال ضبط سطرية قياس كرني. جرى دوي شو ضبط أزبري به شو أب نقلي به جرى معتمد يعني جرى ضبط وجي تام ضبط به. شو إذا تام ضبط ده حسن نابه صحيح. فهمت كده؟ دمك شرط حسن صحيح أذن. يعني كمان بيجي اتصال سندي عدم شذوذ عدم علات وايه السند ده جرت عادل وضابط من وتام ضبط اف. فهمت كده؟ جا وقت يكون سند متصل به وقت يكون سند متصل معنوي دمك سند ده انقطاع هبه كتن هبه او حديثنا صحيح. اذا السند دبت سري سند ده انقطاع هبه جرغوتنا معلق. كنت داويا سند ده مثلا. Tabi'in got be an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabi kesin tine ihtimala ku gidine tune bin heye. Tune bin heye. Ew ihtimal çeye. Yani tabi'in got an Resulullah. Fazila ji bo ku ji bo ana mesela em çima dibêjin mesela wextê tabi'in got an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mesela çima zayıf sahabe hep kullum udul. Yani hadise tev adilin. Çünkü ihtimal heye ku xeynî sahabî gidine ji ket. Can tabi'in ji hev ne rivayet kiriye. Hatta şeş heba dibên ispat kiriye ku rivayetê wan ji hev hene. Dibe ku mesela yek sahabî ji ketbe, tabi'in ji ketbe. Tabi'in ketibe dibe ku ew tabi'ê hanê adûl dabt be, ne adûl dabt be. Ji bo qasî dibe ama. Ayrıca ji bo ku sahabî kesîn li wir tine belli ye, gotine hadisa mursel kîja ye, a ku tabi'in gotî an Resulillah. Heta mesela diya ev ya de bêje ve murselun minhu sahabî seqet. Diya ihtiras kir bi wextê kesîn sahabî tenê bês xwe zatê çima zayıf e. İşte vê maneyê ya esas. Ew ji wê maneyê. Yani sahabî ji bo kesî ne gotê sahabî. Fêm dikin? Xulase demekî ku inqita hebe, îtisal tune be, ya ew serî da tune be, ev ca dibin muellaq. Xwazî bila îca tev tune be. Bira berawî şêxê xwe avêt be, bira şêxê şêxê xwe avêt be, şêxê şêxê xwe bira direkt gote an Resulullah. Ku ji serî da ket, ku hadisa muellaq. Ku ji dawiyê da ketibe, me goya tabi'in gote an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ew bi hadisa mursel. Ew mursel e. Ne her du bin ji ortê da be. Yek tenê ketibe, yani yek ketibe, ew munqeta e. Do ketibin ama ne li dû hev bin dîsa, dîsa munqeta e. Sê jî ketibin ne li dû hev dîsa munqeta e. Ne ji ewil ne ji paşiyê li ortê di do zêdî di do ew li dû hev bin, dibin mu'tel. Fam kir? Yani asas ku te got şertê sahih hadisa sahih. Ku senedayê muttasil be ku te got te hem muellaqê ji ber derdixî, yani zanî muellaq çi ye? Te hem murselê ji ber derdixî, zanî mursel çi ye? Te hem munqet'ê ji ber dixî, yani zanî munqete çi ye? Te hem mu'telê ji ber derdixî, zanî mu'tel çi ye? Yani bi vê ara van her sê tên qisman fehm kirin, ew ana vana ji werin. Ama gere li vir meriv zan be. Yani ku te got sahih sihet gere sened muttasil be. Demek gere sened kes jê neket be. Peki ê jê ketbin çawan e? Ya ji ewil be, dibên muellaq. Ya ji paşiyê be, dibên mu'del, şey dibên mursel. Ya ji ortê be, deheb du hev bin û zêdî deheba, diben mu'del. Ya wê nel du hev bin, xwazî bila yek be, du do be, sê be, çar be ama nel du hev bin, be munqati. Ev ya çû. Şuzûz çi ye? Ve gere ne şaz be. Şaz ilmê hedîsê de gotine muxalefetül meqbûlî limen huwe ewla minhu. Asas di van kitaba de di tabîrê muhedisê berê de dibe muxalefet thiqetî limen huwe ewla minhu. Ama êk me li cem wan dixwest Nureddîn Xoce jî digot boya Cîlan. Hedîsê piştê sêda me cem wî xwend. Esa sêda me şand cem wî. Me cem hedîsê cî em xêra wî elmî. Xwedê ra selametî bidê sax e. Ama şî çi cana şî cana heye cana tune. Li vir e. Konyayê. Ya digo mesele dibê muxalefet thiqet li men huwe ewla. Şaz çi ye? Muxalefeta siqetê jî ewla. Ê ku jê daha ewlatir e. Yani demekî muxalefeta siqetê ji yekî ku jê ewlatir. Ededen ew sifeten. Mesela min hedîskî riwayet kiriye û we jî muxalefeta min kiriye. Eynî hedîsê riwayet kiriye ama ez gere muxalefet jî muxalefeta ku cem'e çêne cem'e çêbe ji xwe zade her du sahih. Ku cem'e ne mumkun be. Mesela ew jî ne tarîx jî ne belî be yek nasix yek mensûx. Fêm dikin? Û piştî cem'e tune û tarîx jî neyzanî ku nasix û mensûx tê bikin. Wê çaxê ew ê mêze kin. Şuzûz û ew ê. Yani şuzûz û sihetê. Yani şuzûz û edem şuzûzê. Mesela wê min riwayet kiriye çê ku ez dibêm dibe eynî wê hese û dibê nabe. Warê muxalifet. Muxalifet heye cem me çê nabe. Û ew jî nebeliye. Tarîx jî nebeliye ku mesela em bêjin Resulullah sallallahu pişa wî tiştî gotiye pişa nesix kiriye. Ne were wê çaxê di vir da normaldan em ê ew ê mêze kin. Yani ka şizûz yek şaz yek mehfûz. Şaz û mehfûz qaç ev îstimal dibin. Mesela ê hûn dihebin ez yek bim. Û sewiya me jî yek be. Ya jî muxalefetul meqbûlî li men huwe ewla minhu. Mêze. Wê çaxê hûn didone ededen hûn ewla ne. Sewiya me yek be hûn didone ez yek im. Wê çaxê awe dibe şa mehfûz am dibe şaz. Ne were. Em bêjin em yek yek bin. Binû te muxalefet kiriye hedîsekî da. Yek e ama muxalefeta te ji ewla re wî ji ewla ye ama sifeten ji te ewlatir e. Mesela muxalefeta min ji we re ededen hûn ewlatir in. Done. Wextê mesela muxalefeta te ji min re sifeten ewlat muxalefet heye ez ji te ewlatir bim. Wê çaxê a te dibe şaz a min dibe mehfûz. Îcar me muxalefeta sifeten çi ye? Yani ana hedîsê da ew hene. Merahil hene, merhele hene. Mesela gotine mesela hinkî rijalê hesî hene gotine viya vana tebeqa ewil dane, vana tebeqa duwan dane, vana tebeqa duwan dane, vana ew kirine. Tasnîf kirine. Fêm dikin? Yani ew bûyî ispat dibe. Yani mesela bêjin Buxarî û Tirmizî muxalefet kirine. Îro madat ilmê hesa Buxarî sifet olarak, sifet muhadis olarak ji ser Buxarî daye. Wê çawa muxalefeta Tirmizî pê re dibe şas. Ew di êwî dibe mehfûz. Fêm dikin? Îca wî digot çima em bê muxalefetül meqbûlî? Digot ana mesele muxalefê şaz damî ne lazim e ke muxalefê sehîhê be, dibe muxalefê hesenê be jî. Dibe cara muxalefê hesenê be. Ê hesen muxalefe sîqet ê gerek tam tat be, tam û tat be. Yani ger sadece muxalefê sehîhê sanki dibe şaz. Halbuki muxalefê hesenê jî dibe şaz be. Wextê te got meqbûl, a hesen jî dikeve binî û a sehîh jî dikeve binî. Îca esas yek kare bêje mesela vana ji bo terîfa ew ê de xalib zikir dikin di terîfa sehîhê de. Yek kare bêje ji terîfa sehîh de ji xwe vêya dixwaze. Xwe muxalefet sîqet ye. Çünkü sehîh gere rawî gere sîqet be yani gere tam bidat be. Edil û tam bidat be. Kare were bêje tabî wan were digo ew ji bo mutlaq hesab dikin were digo. Fêm dikin? Yani mutlaq şuzê tarîf kî wek wan baştir e. Ma tu şuza tarîfa Hesenê de wek wanê got ji xwe sekit mecbûr were bêjî. Yani tu muxalefet sîqetî. Fehm dikin bêm çi? İllet mesela gotina illet çi ye? Hadîsê de. Gotina emrun qadihun fi sihhetil hadîs. La yattali'u aleyhi illa el-cehabize. Ger ez belkî. Şuzê ger ez belkî, illetî ger sana ez belkî. Tamam. Gotiye tiştekî sihheta hadîsê xera dike. Mutal'ê serê nabin ancak vanê cihbiz yani van alimê mahir. Yani her kes nizane. Her kes nizane. Hatta bên illet yani ne ku keramete yani asas sanat e. Sanat e yani keramet bana şey nabı keramet ne delilin? Ama tiştekî wek ew e yani ha. Wek ana mesela dibên benzerê wê dibên çi? Mesela bir cana mesela nizane. Dibê wala illet vê hesî de heye sonekî divê de heye ama dibê çi? Dibê ez nizane. Mesela dibê wî mesela dibê ihtiras kirin. Ê meşhûrê bi illetê mesela Ehmed bin Hanbel meşhûrê ê bi illetê zan bû. Elî bin Medînî jî illetê zan bû. Sufyan bin Rahuye dibê jî ê ku illetê zan bûn. Dibê Sufyanê Sewrî jî ê ku illetê zan bû. Dibê vana di illetê de quwetlî bûn. Dibê mesela dihatin sual dikirin Yehya bin Me'în ciwan bû. Dibê belkî Yehya bin Me'în sual kirine. Gote gotiya illet hesêda illetê ye. Gotiye çawa zanî? Gotiye wala illetê de heye. Ê gotiye me ez çawa me zan bi mesele ka rast e. Gotiye hûn ê were zan bin. Her manê ku illetê zanin. Ji wan jî sual bikin. Ku ew negotin demekî manaya em hev jî ber xwe dibêjin. Ca vêya benzem şê çi dikin? Mêzan dibên seraf. Ê zêrçî. Wana tu çi mesele tu ew kî dibî balê dibî viya zêr e lê mêze dike bi viya paqir e. Davêjê. Dibê viya dibê viya mesele sifir e demir e. Dibê viya dibê viya zîv e. Dibê çawa zanin? Bê zanin. Çawa zanin? Ji viya çi cê dibe? Ji temarusa ser emelê ne ku keramet e. Sinaet e. Tu tiştekî pir meşgûl dibî, tu pê zanî. Loma mesele vana ji bo meşxeleta wan temarusa wan ji hetiya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem pir e. Wextê ku mesela iletekî dibînin zanin. Mesela dibê yek hebû digo ez bîna ne xwe xwendina hedîsa digo ez bîna hedîsa bîle ez bîn wextê ku hedîsa Resulullah ez bînê hesîn bîn. Bîn dibin. Divê yek wî ew kirin wî îmtîhan dikirin mesela ber wî da derbas kirin digo vêya çi ye? Digo wala mesela hedîs e. Vêya digo vêya ya ne hedîs e. Divê mucidê ber pozî de derbas kirin digo wala bila keşe jê tî. Mucida keşe ya. Tamam. İca xulase ve şuzud illet ev e. Peki edil çi ye? Edil. Mesela edlê rivayetê gotine Müslümanê el muslimul baliğul aqilu es salimu min el fisqi ve xewarim li muru'e. Edl rivaye. Yani edl rivaye. Ana edla şehade mesela Müslüm tenê cîna da mesela gereb el muslimu zekeru be. Gere İslam be. Ew şert heye. Ne were. Divê da na. Di edla rivayete el muslimu. Xwazî bila pislam be, xwazî bila pîrek be. El baliğu, el aqilu, gere balığ be û aqil be. Û es salimu, gere saxlem be. Min el fisqi ve min xewarim el muru'e. Tişê fisqê çê dikin û tişê muru'etê xirab dikin. Kişîlik. Muru'et kişîlik e. Tişê fisqê, tişê wana belî ne. Müslümanê balığ û aqil belî ye. Mesela tişê fisqê çê dikin gotina fisq mesela gunê kebair fisqê çê dikin. Sanekî gunê kebair, qetl û zînê û araq û benzerê vana gunê kebair in. Vana mesele fisqê çê dikin. Ev ya demek ne adil e. Ya jî gotine mesele gotine fisq yani bi kirina kebaira ya jî bi israra ser seqaira. Gunê biçûk ama tu idamî dikî. Tobe nakî darê da. Ne were wê çaxê gote sa fisq çêdibe. Ama gunê biçûk bin wek mesela nezer gunê ji gunê biçûk e. Ama însan darê da nefsa xwe nesekîne darê da tobe neke darê da poşman nebe îsrar çêdibe. Wextê îsrar ser seqara ji gotina ew jî dibe kebîre. Ji bo dibe kebîre gotina ew jî fisqê çêdike. Miruet çi ye? Miruet tiştê kişîlik. Yani gotina texelluq bi exlaqil emsalî zemanen ve mekanen ve şexsen. Texelluqa bi exlaqê benzerê meriva gora zeman. Mesela ana zeman zeman mesele zemanekî em tê dabûn mesele weezekî bê kum bûna belkî mirovayetayê xera dibû. Ne were ya belkî hêl memleketê me ka hê heye tune dibê memleketê me jî pir nemaye. Mesela ana li van dera li Konya tiştekî were tune. Tiştî milê wan jî qol in, serê wan jî vekirî ne. Tamam em jî wek wan in. Yani mirovayet xera nabe. Yani yek mirovayet çi yani yek bêjî eyb e, tiştekî eyb e. Mesela hinkî ciya mesela zemanê me da wextê feqî bê kum bûna bîle mirovayeta wan xera dibû. Bêkumbûna. Ê ana mesele ew ye mêze li gora zeman dibe ku dekî be. Yanî teqeluqa bi exlaqê emsal e li gora zeman, li gora mekan, li gora ciya û li gora şexsa dibe dekî be. Tamam. Îca xulase tiştê ku miroetê xera dikin edaletê jî xera dikin. Loma adil gere adil kî ye? Gere hem Mislimanê balixê aqilê salimê ji fisqê be jî û salimê ji xiromê mêze. Hinkî dibêjî dibêjin mesela em hê biçûk me hê medreseyê dixwend. Seydakî me hebû digo digo servekirin Digo insanê serê xwe ke digo fasiq e. Ez diyar ki min dî wa çend heb ji gund ew hebûn min dî wana dibêje gazî min jî kine çûm digo fasiq digo ma ne fasiq e min go na ne fasiq e. Dê go ew nabêje ê mekşûf re's şehadeta wan qebûl nabe. Em ku temam mekşûf re's şehadeta wan qebûl nabe şehadet du tişt xera dikin. Tişek fisqê jî çêdikin xera dikin û tişek mirovetê jî çêdikin xera dikin. Ê çê fisqê çê dikin çê heram e. Ê viya ne heram e. Ê ku dibêjin şehadeta wan qebûl nabe nabên heram e. Dibêjin yani miroveta wî dişkê. Yekî miroveta wî bişkê nabe şahid. Yani çi qat tiştê ku edaletê xerab kin ne maneyê heram. Çi edaletê xerab dikin du tişt in. Tiştê ku heram in weka mesela ê tiştê fisqê çê dikin ya jî tiştê ku helal in ama kişîlixê xerab dikin. Helal ama kişîlixê xerab dikin çete ji edlê dixîne. Yani ji wî qasî tiştê mirovetê xerab dikin ne ku fisqê çê dikin. Gerek me viya vana ji hev biqetîne. Kitabê fiqê de ji wê manê dibêjin. Dibê şehadetê qebûl nabe nabê fasiqê. Îca ew dibên ê şehadetê qebûl nabe kî ye? Ê fasiqe. Ê tamam fasiq şehadetê qebûl nabe ama tiştê ku şehadet qebûl nabin di tişt in ne fisq tenê ye. Tenê bûna tamam. Ne fisqê di tişt in. Yani ê ku fisqê çê dikin tiştê şehadetê red dikin. Tiştê fisqê çê dikin û tiştê ku mirovetê dişkin. Bi vê manê gerek me fêm bikin. Fêm kir. Ca mirovet ew e. Yani ê ku kişîlik. Texelqa bi exlaqê emsala li gora zeman û mekan û şexs. Xulase edl jî ev e. Debt çi ye? Me gotibû debt debtu sedr heye, debtu setr heye. Ne were? Debtu sedr yani ezber, te ezber kiriye. Peki em ê çawa zanin tu dabtî? Yek hedîsa me çawa tespît kirine gote viya dabte ya viya ne dabte wextê ku ricala tespît kirine hinkî meşhûr hene ku dabta wan her kes qebûl kiriye bi a wan re muqayese kirine. Bi a wan re wextê ku muxalefeta wan eynî riwayetê de muxalefeta wan ji wan re hindik be gote dabta viya baş e. Wextê muxalefeta wan ji wan re pir be gote dabta viya zayîf e yan şezber kiriye. Ev ya debtu sedr yani debta zihnê a hafîzê. Debtu setr ya tu ev ezber nakî tu ji xwe re hatî cem hedîseyê ez hedîsê ji te re dibêm hafize te ne pir xwe tê tu ji xwe re yas dikî. Ew jî gere tu dabt bikî. Yani diger çi dabt bikî wêya gere dabit bî tam ezber bî wextê ji te re bêjim bixwînî tu bixwînî. Vêya jî gere tu ew bî yani wextê ku gere tu xweşik yas kî muqabele bikî bi eslê min re mesela û gere çawa bikî muhafaze bikî. Rasta masta nibe yek pê nelîze yanî. Fêm dikin? Û zaten enmisî û mu'temed fi dabt û neqlî me got zaten dabt îşaretê bal dabt sedrê ye û neql jî îşaretê bal dabt sedrê ye. Û got mu'temed e gere tam dabt be. Çünkü tam dabt be dibe hesen. Hesen jî dabta wî heye ama dabta wî piçkî ji a wê kêmtir e. Piçkî ji a sahihê kêmtir e. Firqa Hesenê û ew ji xwe ew ana bêje. Em xwe na Hesenê jî. Wa axiru dawana elhamdülillahi rabbil alemin. Erê wele çi lazim ji te re got. Ama êmî sebiram.